Chers frères et sœurs, un nouveau jour se lève sous la lumière de Dieu. Aujourd'hui, fortifions-nous avec le puissant psaume 1. Il nous enseigne que le Seigneur veille sur le chemin de ceux qui mettent leur confiance en lui, et aucune force contraire ne peut résister à sa protection. Lorsqu'il nous montre la direction, il est impossible de se perdre. Le psaume 1 déclare « Car l'Éternel connaît la voie des justes, mais la voie des méchants mène à la ruine. » C'est cette certitude qui nous soutient. Dieu connaît chaque pas, chaque choix, chaque décision de ceux qui le cherchent. Il guide la route de ceux qui lui font confiance et fait disparaître les sentiers de l'injustice, car seul demeure ce qui est enraciné en lui. Laissez en commentaire votre prénom et celui de la personne que vous souhaitez confier à la garde de Dieu. Et si vous n'êtes pas encore abonné, faites-le dès maintenant et rejoignez-nous chaque jour dans la foi et la prière. À présent, ouvrez votre cœur avec foi. Celui qui s'appuie sur la parole trouve refuge et victoire. Dieu fidèle et tout-puissant, c'est devant toi que je m'éveille ce matin. Je ne me lève pas simplement pour un jour de plus, mais pour vivre ancré dans ta présence et soutenu par ta parole. Mon âme s'élève en prière et mon cœur trouve le repos dans les soins qui viennent de toi. Je ne suis pas seul, car ta main me protège et ta voix me guide. Le psaume 1 déclare « Heureux l'homme qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. » Et c'est ce que je fais, Seigneur. Avant même que le soleil ne réchauffe la terre, je lève ma voix pour dire que je dépends de toi, que sans ta direction je ne suis rien et que ma joie est de demeurer près de toi. Quand la route semble étroite et que l'ombre du doute tente de s'abattre sur moi, je me souviens que ta parole dit, dans le psaume 1, que tu accompagnes et examines le chemin de ceux qui t'aiment. C'est pourquoi je te supplie d'éloigner de moi toute embuscade dissimulée, tout piège masqué par de belles paroles, toute proposition séduisante à l'œil mais qui conduit à la chute. Que mes pas n'empruntent pas de raccourcis dangereux, que mon cœur ne batte pas au rythme de ce qui ne vient pas de toi, et que ta lumière révèle chaque pierre d'achoppement, pour que je passe indemne, confiant et en paix. Si des pensées confuses cherchent à m'envahir, je m'appuie sur toi, Seigneur, et je te supplie, place des sentinelles aux portes de mon cœur, garde mes affections, aligne mes désirs sur ta volonté, pour que je ne m'arrête pas là où je ne dois pas, ni ne m'installe dans un cercle qui refroidit la foi. Que ma place soit dans tes conseils, que ma référence soit ta vérité, et que ma résistance soit ton bouclier élevé au-dessus de moi, car le psaume 1 affirme que le chemin des tiens est connu et préservé, tandis que celui du mal s'évanouit comme la brume au soleil. Je te supplie de me protéger contre ce que les yeux ne peuvent voir. Défends-moi des accusations sans fondement, des intrigues qui ternissent la réputation, des paroles blessantes dissimulées derrière des sourires. Couvre-moi de ta faveur quand je suis observé et accorde-moi la grâce quand je suis écouté. Protège aussi mes pas, que ma foi ne vacille pas au gré des nouvelles ou des opinions, que mon espérance ne repose pas sur du sable, que mon amour ne se refroidisse pas face au conflit ou à l'ingratitude. Fortifie ma vie intérieure par ton souffle, pour que ma confession ne soit pas de simples mots, mais un souffle qui soutient ma marche. Préserve-moi de tomber dans l'autosuffisance, libère-moi de l'apathie et ravive une flamme que ni les critiques ni les louanges ne peuvent éteindre, car ton approbation vaut plus que tous les applaudissements des hommes. Apprends-moi à te chercher dans le silence, dans le secret que toi seul connais. En ces jours, affermis ma foi, donne de la résistance à mon espérance, et ne permets pas que je sois découragé par ce que je vois. Que ma force vienne toujours de toi, de ton eau vive qui coule au fond de l'âme, et non des apparences extérieures. Que le fruit que tu attends de moi soit authentique et non une simple façade. Un fruit de caractère, de fidélité dans les petites choses, de bonté quand personne ne regarde, d'intégrité même dans le secret. Que mes paroles soient fermes sans blesser, douces sans faiblesse et toujours pleines de vérité. Le psaume 1 rappelle que le juste porte du fruit en son temps. Alors prépare en moi la nourriture, l'attention et la constance nécessaires pour qu'au bon moment, je produise ce qui glorifie ton nom.
Donne aussi de la solidité à mes relations. Que je sois une présence de paix à la maison, un soutien pour ceux qui vivent avec moi, un repos pour ceux qui arrivent fatigués. Protège mes liens des rancunes cachées, des paroles irréfléchies et des ressentiments enfouis. Apprends-moi à arroser chaque lien de pardon et de soin et à retirer ce qui empêche l'amour de croître. Que je ne perde jamais la tendresse, le respect, ni l'attention au quotidien, même sous la pression. Montre-moi la valeur du bon moment. Il y a des semences qui doivent attendre l'hiver pour fleurir au printemps et j'accepte tes processus. Si c'est le temps des racines, approfondis. Si c'est le temps des pousses, protège. Si c'est le temps des fleurs, conserve. Si c'est le temps des fruits, apprends-moi à récolter avec sagesse et à partager avec générosité. Le psaume 1 affirme que le juste prospère dans ce qu'il fait et je te demande une véritable prospérité qui édifie sans tromper, qui progresse sans m'éloigner de toi. Je te demande, là où des pièges sont tendus, coupe les liens. Là où des filets sont jetés pour me capturer, déchire les nœuds. Le psaume 1 dit que le méchant ne subsiste pas et je me repose sur cette vérité. Ce qui n'est pas fondé en toi s'efface comme poussière. Quand des sourires hypocrites cachent la méchanceté ou la jalousie, donne-moi des yeux clairs pour discerner. Que ta justice agisse aussi en moi. Je te demande également que ton esprit soit avec moi partout où je vais, apportant la paix et détruisant tout ce qui est mal. Éloigne les conversations empoisonnées, les ironies déguisées, les paroles semant le doute. Là où il y a de l'obscurité, fais briller ta lumière. Là où il y a du désordre, établis ton ordre. Là où il y a de l'orgueil, installe l'humilité. Que l'environnement autour de moi soit purifié et protégé, afin que le mal n'y trouve aucun terrain pour s'installer, comme la paille que le vent emporte. Je te remets aussi les batailles invisibles, celles que personne ne voit, la fatigue accumulée, les pensées incessantes, les peurs sans nom. Souffle sur ces endroits, Seigneur. Emporte les feuilles mortes, nettoie ce qui ne sert plus, remets de l'ordre là où tout est en désordre en moi. Là où l'âme est à l'étroit, fais de l'espace. Là où l'espérance semble mince, élargis les horizons. Là où la foi est affaiblie, renouvelle les forces. Ainsi, pendant que le mal se dissipe autour de moi, je reste ferme au-dedans, soutenu par ta présence. Je remets entre tes mains les personnes qui choisissent d'être des instruments d'offense sur mon chemin. Je te demande qu'elles rencontrent ta vérité et renoncent à blesser, qu'elles ressentent le poids de leur conscience en planifiant le mal, qu'elles perçoivent le vide qu'il y a à poursuivre ce qui n'a pas de sens. Éloigne-les de moi par ta main, en silence, et conduis-moi sur des chemins sûrs où rien n'entrave la mission que tu m'as confiée. Que ta justice avance comme un fleuve tranquille mais constant, sans bruit, sans spectacle, mais puissant contre tout mensonge. Révèle ce qui doit être exposé, désarme les conseils trompeurs, mets en lumière ce qui était caché. Aujourd'hui, je marche avec la certitude que le mal ne trouve pas d'abri durable dans la vie de celui qui se confie en toi. Le psaume 1 déclare que le méchant est comme un déchet sans poids emporté par le vent. Je reçois cette vérité comme un bouclier et un repos, sachant que mon histoire est fermement entre tes mains. En attendant, je choisis de regarder ce qui fleurit sous ta bénédiction, car ta parole annonce aussi un avenir de fécondité et de progression pour le juste. Je te présente les rêves que je garde dans mon cœur, les projets que j'ai notés en silence. Souffle sur ce qui est né de ton cœur, confirme ce qui est selon ta volonté. Si un chemin doit être ajusté, montre-moi la bonne direction. Donne-moi les bonnes personnes à mes côtés, des ressources venant de toi et, par-dessus tout, la certitude de ta présence à chaque pas. Si c'est le moment d'avancer, que ce soit avec toi pour me guider. Si c'est le moment de m'arrêter, que ce soit pour ma protection. Si c'est le moment d'achever, que ce soit mission accomplie. Il y a des jours où l'esprit est lourd, le corps fatigué, l'âme oppressée. Il y a des nuits sans sommeil, car les pensées ne cessent de tourner. Mais c'est justement dans ces moments-là que je choisis de te faire confiance et de te demander un véritable repos. Pas un repos passager, mais un repos qui touche l'âme et apaise le cœur. Père, je sais que la vie est faite de combats.
Parfois, c'est la lutte au travail, d'autres fois à la maison, et il y a aussi ces guerres intérieures que personne ne voit, mais qui épuisent les forces. Et dans toutes, je me souviens, tu es ma paix. Ce n'est pas l'absence de problèmes qui apporte le repos, mais ta présence avec moi au cœur des tempêtes. Seigneur, quand l'anxiété veut m'envahir, prends mes pensées et apaise mon esprit. Quand la peur veut voler ma joie, couvre-moi de ta protection et rappelle-moi que je ne suis pas seul. Quand l'agitation m'empêche de me reposer, souffle sur moi ton esprit, comme un vent doux qui calme le cœur. Ô Dieu, je te remets ce que je ne peux pas résoudre. Je te confie les inquiétudes qui me volent le sommeil, les problèmes sans issue apparente, les pensées qui tournent sans fin. Je me repose en toi, car je sais que tu es aux commandes, et rien n'échappe à ton regard. Père, je ne veux pas vivre prisonnier du passé, ni angoissé par ce qui n'est pas encore arrivé. Donne-moi la grâce de vivre l'aujourd'hui avec sérénité et confiance. Que chaque matin je me lève avec une espérance renouvelée et que chaque nuit je m'endorme avec la certitude que tu prends soin de moi. Seigneur, couvre ma maison de ta paix. Que chaque recoin de mon foyer soit un lieu de repos. Que ton esprit soit présent dans ma chambre, dans mon sommeil, dans mes rêves. Que nulle inquiétude ne trouve place en moi. Que le silence de la nuit soit rempli par ton attention et que je me réveille fortifié pour vivre un jour de plus. Ô Dieu, garde-moi aussi des guerres que je crée moi-même en moi. Combien de fois je porte des fardeaux qui ne sont pas les miens. Je répète dans mon esprit des paroles blessantes. Je revisite des souvenirs qui devraient appartenir au passé. Aide-moi à lâcher ce qui n'édifie pas, à pardonner, à cesser de mener des batailles que tu as déjà remportées. Seigneur, je sais que la véritable paix ne dépend pas des circonstances, mais de ta présence. C'est pourquoi, même si la journée est pleine de luttes, je peux trouver le repos. Même si la tempête gronde, je peux dormir en paix. Même si l'avenir est incertain, je peux me réveiller avec espérance. Car ma paix ne vient pas de ce que je vois, mais de ce que je crois. Tu es le Dieu qui est avec moi. Père bien-aimé, enseigne-moi à échanger le poids contre la légèreté de ta grâce. Apprends-moi à me reposer sur ta parole et à faire confiance à tes chemins. Apprends-moi à ne pas perdre le sommeil pour ce que j'ai déjà remis entre tes mains. Que mon cœur apprenne à se reposer sur ton cœur et que mes journées soient marquées non par la peur, mais par la paix. Seigneur, je t'implore, donne-moi du repos au milieu des combats. Donne-moi de la sérénité au cœur du désordre. Donne-moi de l'espérance au creux du découragement. Que la paix qui vient de toi soit mon refuge constant, et que je puisse dormir et me réveiller léger, sachant que ta main me protège à chaque instant. Père, je te prie pour que chacun de mes pas soit fait avec légèreté, que je ne porte pas de fardeau qui ne m'appartiennent pas, que je ne sois pas prisonnier de comparaisons injustes, que je ne vive pas dans le besoin de prouver ma valeur aux autres. Je veux me reposer dans la certitude que ma valeur vient de toi. Et quand je comprendrai cela pleinement, la paix coulera en moi, car rien ni personne ne pourra m'ôter la sécurité d'être à toi. Ô Dieu, protège-moi des pensées qui volent ma paix. Quand mon âme sera remplie d'inquiétude pour demain, rappelle-moi que demain aussi est entre tes mains. Quand mon cœur voudra s'emballer, ramène-le au rythme de la paix, car je sais que rien ne peut m'arriver sans que tu le permettes. Ô Dieu, je sais que la vie ne sera jamais exempte de lutte. Mais je sais aussi que tu ne cesseras jamais d'être avec moi. La différence ne réside pas dans l'absence de problème, mais dans la certitude que je peux te faire confiance en toute situation. Et cela suffit déjà à me donner du repos. Car pendant que je dors, tu veilles. Pendant que je me repose, tu gardes. Pendant que je me tais, tu agis. Seigneur, que cette certitude m'accompagne chaque jour. Je n'ai pas besoin de tout porter seul. Je n'ai pas besoin de tout résoudre de mes propres mains. Je n'ai pas à vivre avec le cœur épuisé. Le repos qui vient de toi est un cadeau, une source, une guérison. Accorde-moi cette paix, non seulement aujourd'hui, mais tous les jours de ma vie. C'est en toi seul que je trouve le repos dont mon âme a besoin. Combien de fois mon cœur est-il entouré d'inquiétude et mon esprit plongé dans une lutte sans fin? Ce sont des peurs, des souvenirs, des exigences, des incertitudes qui tentent
de voler ma paix. Mais en cet instant, je choisis de tout déposer devant toi et je te supplie, souffle ta paix sur moi, Seigneur. Apaise les eaux agitées de mon cœur et donne-moi du repos au milieu du combat. Père, je sais que vivre ne signifie pas être épargné par les épreuves. La vie apporte son lot de fardeaux, les combats surgissent, les tempêtes se lèvent. Mais je sais aussi que, même au cœur de tout cela, je peux dormir en paix si je sais que tu es avec moi. Donne-moi cette confiance, Seigneur. Que mon cœur se repose, même quand le tumulte gronde à l'extérieur. Que mon esprit s'apaise, même quand l'avenir semble incertain. Que je trouve un véritable repos, non parce que tout a changé, mais parce que tu es présent. Prends tout entre tes mains, Seigneur. Apprends-moi à te faire davantage confiance, à laisser le repos naître de la foi. Seigneur, souvent, la fatigue la plus lourde ne vient pas du corps, mais de l'âme. Ce sont des souvenirs pesants, des paroles blessantes, des plaies encore ouvertes. C'est pourquoi je te supplie, guéris-moi de l'intérieur. Emporte l'agitation que je cache en silence. Arrache la peur, dissipe les pensées qui reviennent comme une tempête. Souffle sur moi et apporte une paix véritable. Je n'ai pas besoin de mener tous les combats. Je n'ai pas besoin d'avoir une réponse à chaque question. J'ai seulement besoin de te faire confiance. Et quand je comprends cela, la paix m'enveloppe. C'est comme un fleuve tranquille qui traverse mon âme et emporte tout le poids. C'est ce repos-là que je cherche en toi, Seigneur. Et même si le monde autour de moi demeure en guerre, même si les problèmes ne se résolvent pas immédiatement, je choisis de me reposer, car je sais que tu es dans la barque avec moi. Je sais que ta main me soutient. Je sais que rien ne t'échappe. Et cette certitude suffit à me donner repos, paix et espérance. La vraie victoire ne peut venir que de tes mains. Trop souvent, mes yeux se tournent vers la taille du combat, vers les forces contraires, vers le poids des ennemis qui se dressent. Mais aujourd'hui, je choisis de regarder à toi. Car la victoire ne réside pas dans l'arme la plus affûtée, ni dans la stratégie la plus brillante, ni dans le nombre d'alliés qui m'accompagnent. La victoire est en toi, le Dieu qui combat pour moi. Je sais qu'il existe des guerres que je ne peux pas gagner seul. Ce sont des luttes intérieures, des géants qui semblent plus grands que moi. Mais je sais aussi que tu es le Seigneur des armées, celui qui d'un mot défait les pièges, qui d'un souffle renverse les forteresses, qui par ta présence désoriente les adversaires. C'est en toi que je me repose, et en toi que je mets ma confiance, car je sais que la victoire vient de toi. Je te remets toutes les batailles que je mène. Celles qui sont visibles à mes yeux et celles que personne ne voit, mais qui font rage dans mon cœur. Je mets tout entre tes mains et je te supplie, entre dans ces combats comme un vaillant guerrier, combat pour moi. Montre que ta puissance n'a pas de limite, que toute force contraire soit réduite au silence, que toute révolte soit stoppée, que tout ennemi tombe devant ta gloire. Père bien-aimé, je crois que la victoire venant de toi est complète. Elle ne touche pas seulement une sphère, mais déborde dans toute. Victoire dans la famille, victoire dans le travail, victoire dans la santé, victoire dans la foi. Pas une victoire orgueilleuse, mais une victoire qui glorifie ton nom. Que chaque victoire dans ma vie soit le témoignage de ton soin et de ta puissance. Quand je me sentirai fatigué, rappelle-moi que la victoire ne dépend pas de mon effort, mais de ta grâce. Quand je me sentirai encerclé, fais-moi voir que celui qui est avec moi est plus grand que tout ce qui est contre moi. Quand je me sentirai faible, souffle ta force sur moi, car je sais que la victoire ne revient pas à celui qui court le plus vite, ni à celui qui possède le plus de moyens, mais à celui qui met sa confiance dans le Seigneur. Ô Dieu, je crie maintenant, lève ton étendard au-dessus de moi. La victoire est déjà proclamée, car tu es le Seigneur qui ne perd jamais un combat. Quand je regarde en arrière, je vois des situations où je croyais qu'il n'y avait pas d'issue, des jours où la douleur semblait insupportable, des nuits où le silence criait plus fort que les mots. Et pourtant, je suis encore là. Non pas parce que j'ai été fort, mais parce que tu m'as soutenu. La force que j'ai n'est pas naturelle, elle est surnaturelle. Elle vient de Dieu, qui me relève quand je tombe, qui me soulève quand je perds courage, qui me porte quand je n'ai plus la force d'avancer.
Voilà le cœur du repos que toi seul peux offrir. Tu ne promets pas l'absence de combat, mais tu promets d'être avec moi dans chacun d'eux. Tu ne me préserves pas de toutes les tempêtes, mais tu assures que la barque ne sombrera pas, car ta présence est à la fois l'ancre et le gouvernail. La vraie victoire, ce n'est pas de ne jamais affronter de difficultés, mais de les traverser avec le cœur en paix, parce que je sais que je ne suis pas seul. Et c'est dans ce lieu de confiance que je trouve la paix que le monde ne comprend pas. Quand la peur tente de m'envahir, je me souviens que tu es un bouclier autour de moi. Quand les accusations s'élèvent, je me rappelle que tu es mon avocat fidèle. Quand les portes semblent closes, je me rappelle que tu es la clé qui ouvre et ferme selon ta volonté. Cela me donne du repos, car je n'ai pas besoin de lutter par mes propres forces, seulement de rester confiant en toi. Mais je dois l'avouer. Combien de fois suis-je tenté de tout résoudre par moi-même, de réagir selon la chair, de m'épuiser à vouloir prouver qui je suis? Combien de fois l'anxiété me submerge, car je veux contrôler ce qui n'est pas entre mes mains? Dans ces instants, c'est comme si le Seigneur me murmurait « Repose-toi en moi, je m'occupe de tout ». Voilà la plus grande leçon du message d'aujourd'hui. Apprendre à se reposer dans le Seigneur, même lorsque tout autour est en guerre. Se reposer, ce n'est pas renoncer, ce n'est pas négliger, ce n'est pas fuir. Se reposer, c'est faire confiance, c'est savoir qu'il existe un Dieu qui garde le contrôle même quand je ne comprends pas le chemin. C'est avoir le courage de lâcher ce qui pèse entre mes mains et tout déposer sur l'autel en croyant que le Seigneur connaît le bon moment, la bonne manière et la fin parfaite. Et tandis que je me repose en lui, quelque chose change en moi. Le cœur devient plus léger. L'esprit cesse de tourner en boucle. Le corps retrouve la paix. C'est comme un fleuve doux qui traverse mon âme et emporte avec lui tout le poids, toute la culpabilité, toute l'agitation. Ce n'est pas le fruit d'une méditation humaine, ni le résultat d'une technique de respiration, ni un exploit de volonté. C'est la paix que seul l'Esprit Saint peut donner. Ce repos devient encore plus profond lorsque je médite sur les promesses de Dieu. Il m'a déjà dit qu'il ne me délaissera jamais, qu'il ne m'abandonnera pas, qu'il sera avec moi tous les jours jusqu'à la fin. Il a dit qu'il est mon refuge et ma forteresse, un secours toujours présent dans la détresse. Il a promis que même si je traverse la vallée de l'ombre de la mort, je n'ai rien à craindre, car sa houlette et son bâton me rassurent. Ces promesses sont comme des racines profondes qui me maintiennent debout lorsque le vent souffle avec violence. Je mets entre tes mains mes inquiétudes, mes douleurs, ma famille et ma vie. Si quelque chose vient de toi, bénis-le et fais-le prospérer. Si ce n'est pas ta volonté, ferme les portes et accorde-moi la paix de comprendre que c'était une délivrance. Si quelque chose demande du temps, apprends-moi à patienter, car la vraie victoire ne réside pas uniquement dans le résultat, mais dans la confiance que, dans chaque détail, ta main guide mes pas. Et lorsque je regarderai en arrière, je veux reconnaître que toutes mes victoires viennent de toi. Je ne veux pas me glorifier moi-même, ni me reposer sur ma propre sagesse. Je veux que chaque fruit de ma vie témoigne de ton soin. Car la victoire qui vient de toi ne m'appartient pas seulement, elle bénit aussi ceux qui m'entourent. Voilà le repos que je cherche, voilà la victoire dont j'ai besoin. Savoir qu'en toi, la guerre est déjà gagnée. Quand je pense à la force, je me rends compte qu'elle ne se manifeste pas toujours à l'extérieur, mais souvent à l'intérieur. Parfois, quelqu'un sourit en apparence et semble fort, mais s'effondre de l'intérieur. D'autres fois, une personne paraît insignifiante aux yeux du monde, mais porte en elle une foi capable de déplacer des montagnes. Et c'est cette force intérieure, semée par le Seigneur, qui nous soutient lorsque rien ne semble avoir de sens. La force de Dieu n'est pas un bruit, un spectacle ou une démonstration éclatante. Bien souvent, elle se manifeste dans le silence. C'est cette paix inexpliquée quand tout est chaos autour. C'est le courage de faire un pas sans voir toute la route. C'est la certitude que même si je ne connais pas demain, je sais qui sera avec moi. Cette force se révèle aussi dans les choix quotidiens. C'est une force de dire non quand tous disent oui.
Une force de rester fidèle même quand personne ne regarde. Une force de ne pas céder à l'impatience des réponses faciles, mais d'attendre le temps de Dieu. Une force de pardonner quand la blessure semble justifiée. Une force de ne pas abandonner quand l'esprit dit que tout est fini. La force de Dieu ne se limite pas à résister. Elle nous pousse à avancer avec espérance, même après des jours de chute. Et lorsque je pense à ce progrès, je comprends que la victoire de Dieu ne se mesure pas qu'en réussite visible. Beaucoup croient que la victoire, c'est seulement atteindre un objectif concret, mais le Seigneur m'enseigne que la victoire commence à l'intérieur. C'est victoire que de ne pas perdre la foi quand tout semble perdu. C'est victoire que de garder le cœur pur quand la haine tente de s'infiltrer. C'est victoire que de continuer à prier, même quand les réponses tardent. C'est victoire que de ne pas laisser le découragement étouffer l'espérance. Dans mes jours de faiblesse, le Seigneur ne m'exige pas d'être parfait. Il me demande seulement de lui faire confiance. Car la victoire ne vient pas de la puissance de mes bras, mais de la grandeur de sa main. C'est lui qui me relève quand je tombe, qui me donne du souffle quand je veux tout arrêter, qui me murmure en silence « Je suis encore là ». Voilà la force qui gagne les batailles invisibles, celles que personne ne voit, mais qui déterminent la direction de la vie. C'est pourquoi je veux apprendre à me reposer sans crainte. Je ne veux plus vivre comme quelqu'un qui se bat sans cesse avec ses propres forces. Je veux être comme un enfant dans les bras de son père. Je veux apprendre à respirer profondément et à tout remettre, sachant que tu es plus grand que toutes mes guerres. Ce repos n'est pas faiblesse, c'est confiance. C'est la forme la plus profonde de foi. Cesser de vouloir contrôler l'incontrôlable et laisser Dieu être Dieu. Et dans ce cheminement, il m'enseigne aussi à valoriser les petites victoires. Souvent, j'attends de grands signes, mais il me montre que chaque journée terminée dans la paix est déjà une victoire. Chaque matin où je me lève avec la foi renouvelée est une victoire. Chaque fois que je choisis de pardonner au lieu de nourrir le ressentiment est une victoire. Chaque larme transformée en prière est une victoire, car ce sont les petites victoires silencieuses qui forment la grande victoire qui marque une vie. Ainsi, je comprends que la force de Dieu ne s'épuise jamais. Ce qui vient de lui est renouvelé chaque matin. Ce qui semblait impossible hier peut devenir réalité aujourd'hui, car il soutient avec fidélité. Même lorsque mes ressources s'épuisent, les siennes ne faiblissent jamais. Même lorsque mes mots me manquent, son esprit intercède. Même lorsque mes jambes cèdent, il me porte dans ses bras. Et à la fin, je veux déclarer « Seigneur, je mets ma confiance dans ta victoire. Je me repose dans ta force. Je n'ai rien à prouver à qui que ce soit, car c'est toi qui garantis mon avenir. Que ma vie soit un témoignage vivant que la victoire venant de toi ne faillit jamais, n'arrive jamais en retard, ne se perd jamais. La victoire qui vient de toi est complète, éternelle, véritable.